Und gespeichert hab ich da drin, zum Glück. Haben wir vorausgedacht. So, oder? Wobei. Abraumen muss ich noch. Also einfach Rune. Und Mana. Und fort bin ich. Und ich kann doch meine Kräfte ausbauen. Der tödliche Schwarm auf Stufe 2. Dann gibt's mehr Rattenpower. Pass auf, so speichern. Au. Hab ich schon wieder eine aufgebraten. Der ist heute, wohin der? Jemanden. Da is Rotten. Seid ihr brav? Schon, oder? Die kennen mich. Und ansonsten gibt nix, gell? Der Kische brauch ich nimmer. Toll. Gib mir du also. Pass auf. Oben in der Sendezentrale. Da haust der Propagandaoffizier. Aber dem seine Zeiten sind vorbei. Über ganz Dunwall wurde eine Walölaussgabesperre erlassen. Jeder Bürger ist dazu aufgerufen, etwaige Walölvorräte sofort zur Stadtwache zu bringen. Auf das Verbrennen von Walöl steht eine Freiheitsstrafe. Diese Nachricht ist eine Anordnung des Lordregenten persönlich. Wir müssen ihm vertrauen. Bruder, befehlig. Reden. Bitte, tun Sie mir nichts. Sie wollen Moment. den Lordregenten töten, nicht wahr? Verschonen Sie mich. Ich helfe Ihnen, ihn zu besiegen. Er macht Aufzeichnungen mit dem Audiographen. Geheimnisse, die sein Ende wären, würden andere sie hören. Über die Sendeanlage abgespielt, wären seine Geständnisse in der ganzen Stadt zu hören und er wäre ruiniert. Die Audiograph-Karte, die Sie brauchen, ist in einem Safe im Zimmer des Lordregenten. Aber ich konnte über seine Schulter schauen und mir die Kombination merken. 935. Vertrauen Sie mir, die Aufnahmen auf dieser Karte werden ihn erledigen. Viel Erfolg. 935. Das heißt, wir müssen zurück in das Zimmer vom Lordregenten. Ja gut. Den bring ich nicht um, gell? Find ich nicht so. Hat do Goodies? Nicht, gell? Gut. Gehen wir wieder oben. Der Tresor war da drüben. Wobei, war ein Kinderspiel. Ja, da drin. Mach mich zu. Nicht, dass zirkt. Ne, Mann. Teleportieren. Gott. Drei haben wir gesagt. 9, 3 und die 5. Das. Ein kaiserliches Juwelenkästchen. 150. Toter Briefkasten. Okay, Buam. Die Karten hab ich. So, jetzt wirf ich's noch in den Sender rein und sperren die Wache halt ab. Dann is er ruiniert. Okay, Herr Propaganda-Offizier. Wo is er? Lauf em davon. Er macht bestimmt Mittag. Die Erklärung ist ganz einfach. Es war nicht mein Fehler. Mein Plan zur Ausmerzung der Armen hätte uns von diesen Schmarotzern befreit, die ihre Tage in Schmutz und Suff verbringen, obdachlos und ohne Arbeit, um Geld bettelnd, für das unsereins hart schuften muss. Ja gut, wir haben wieder mal nicht tödlich abgeschlossen. Die infizierten Ratten vom pandyssianischen Kontinent zu holen und sie auf die Armen loszulassen. Der Plan funktionierte ausgezeichnet. Anfangs. So, jetzt muss ich grad noch. Doch die Ratten entwickelten ein Eigenleben. Zurück zum Bootsmann. Versteckten sich vor den Rattenfängern und vermehrten sich alarmierend schnell. Oh Gott, schön. Der Stand Alle wurden krank und dann begannen die Leute Fragen zu stellen. Die Kaiserin beauftragte mich herauszufinden, ob eine fremde Macht hinter der Rattenplage steckte. Warte mal. Die haben fast die Stadt zerstört. Kein Geld der Welt macht das wieder gut. Es gab keinen anderen Weg, als sie zu beseitigen. Ich schätze mal, die haben den Lord-Regenten verhaftet, hä? Kann das sein? Sie musste sterben. Sie musste einfach sterben. Eine Kaiserin zu töten ist kein leichtes Unterfangen. Aber so konnte ich die Seuche mit uneingeschränkter Macht angehen. Quarantäne, Abschiebung der Kranken. Aber es gibt immer eine törichte Mutter, die nach ihrem verlorenen Kind sucht, oder einen tumben Arbeiter, der seine verschwundene Frau vermisst. Und dann wird die Quarantäne gebrochen. Aber mein Plan hätte doch funktioniert, er wäre aufgegangen, wenn nur jeder die Befehle befolgt hätte. Wie schaut's aus? Da noch was los, nicht, oder? Ja gut, aus do. Meister Samuel. Der da vorn. Pass auf, Runen. Oh Gott. Da hab ich eine Rune übersehen, kann das sein? Scheiße. War die da drin? War nicht schön, die draußen. Eine Rune. Das heißt, ich muss auf die andere Seite. Wie komm ich da um? Ich schau mal, da komm ich rundum. Pass auf, da drüben. Hier residiert der Lord-Regent. Und die, die auf den Henker warten. Doch ihre Wohnungen unterscheiden sich. Da komm ich allerdings nicht rundum, gell? Scheiße. Oh. Bin ja drin, in der Suppe. Oh, warte mal, wo noch die Fisch? Aber hallo, das is emol richtig. Brotzeit. Un ich kennt mol widder e paar Minen verdrogen. Ich hab keine mehr. So, jetzt sin mer do hinten. Aber wie komm ich do ummi? 100 Meter. Do geht aa nix. Scheiße. Vielleicht rechts herum. So, das is die Frage. Die Gegnerlein. Sin die noch gespawnt? Nee, oder? Oh Gott. Ich mag fast sagen, ich verzicht auf die Rune. Die fallt mich kalt machen. Do is noch e Callboy. Sag mich, du. Guckt mal, Freunde, wie schaut's denn aus? Kein Schwein mehr da. Ja, wenn keiner mehr da is, dann räum ich ab. Also Samuel, da unten. Dauert e bissel. Diese Aussicht ist doch herrlich. Dieser Ort macht mich traurig. Warum? Hier wurde die Kaiserin von dem elenden Mörder getötet. Von da an wurde alles nur noch schlimmer. Ein dunkler Tag, sicher. Aber durch die Seuche war die Lage bereits schlecht. Beschäftige dich nicht zu sehr damit. Lass mich dich trösten. Ich muss zurück an die Arbeit. Pass auf, Rune. Rune, Panik. Bin fort. Ich glaub, ich verzicht auf die Rune. Pass auf, das haben wir deaktiviert. Bin ich fort. Da bist du ja! Wachen, zu mir! Moment, wir fechten. Das war's mit dir! Nein, Mann. Fechten haben wir gesagt. Mach dich schön, die blöde Sau. Ja, Mann, was davon? Bumm, auf und davon. Der Mann geht mir noch ins Leder. Hallo Samuel, bin zurück. Noch ein Stück. Ist alles vollbracht? Wollen wir zurück zum Hound Pits Pub? Ja, Mann, wir fahren. Vielen Dank, Corvo. Dann wollen wir mal. Ja gut, die eine Rune hab ich liegen lassen müssen. Hey, das hier. Große Veränderungen machen mir ehrlich gesagt Sorgen. Am schönsten Morgenrot. Kleine Leute wie ich haben es immer am schwersten. Aber diesmal ist es anders. Der Lordregent ist Geschichte, der Orden hat einen neuen Oberaufseher. Unser Werk ist fast vollendet. Die anderen sind in der Bar. Vermutlich wollen sie ein Glas auf Sie erheben. So, die annern saufen scho. Richtig gut. Kumm gleich un sauf mit. Solange wir die Zeit haben. Mein Glückwunsch, Corvo. Die Kaisertreuen. Kumm gleich. So, gibt's was Neies? Nix, gell? Piero. Sin mer daheim? Ich hätt einmal wieder e paar Münzen in de Taschen. Möcht ich loswerden. Toll, schön. Aa net daheim. Ich glaab, der is aa drüben un sauft mit. Hast du jemanden umgebracht? Wie viele? Ich will keine Angst mehr haben. Wenn ich Kaiserin bin, werde ich Angst und Schrecken. Hey, da sin se. Die kaiserlichen Säufer. Corvo. Geschafft. Der Lordregent ist Geschichte. Leb wohl, Hiram Burrows, Sie durchtriebene Schlange. Das Gesetz ist nun dehnbar und unsere Taten straffrei. Wir finden den Attentäter Daud, der die Kaiserin getötet hat. Dann können Sie Rache nehmen. Wir müssen Ordnung in das Chaos bringen. Die Ordnung im Chaos. Gibt aber erstmal en Drink. Das Militär wird dazu beitragen. Martin kontrolliert die Aufseher. Und Sie, Trevor, kümmern sich um die Angelegenheiten im Parlament. Lord Trevor Pendleton für Sie. Ohne mich haben Sie keinen Einfluss. Die Edelleute würden Sie in der Luft zerreißen. Verzeihung, wir sind angespannt. Sie sind fertig. Unsere Arbeit beginnt. Die Krönung wird improvisiert. Dennoch muss sie vorbereitet werden. Wir übernehmen das meiste, aber die Sicherheitsfrage bleibt. Emily ist den Mördern ihrer Mutter ausgeliefert. Ich bezweifle ein zweites Attentat, doch Sie müssen auf alles gefasst sein. Das stimmt. Ruhen Sie sich aus. Besuchen Sie Piero und machen Sie sich bereit für den Notfall. Auf Corvo, den Mann, der den Lauf der Geschichte verändert hat. Auf Emily Kaldwin. Ja, Buam, auf Bayern. Und den neuen Morgen, der für Dunwall und das Kaiserreich anbricht. Haben Sie Emily auch geistlich erzogen? Die sieben Gebote? Die Litanei der weißen Kittel? Der Piero, da is er. Du, sag mal, Kumpel, bleib da. Nein, dazu bin ich nicht qualifiziert. Ach so, er is Penner. Na gut. Dann gehn mer halt ins Bett. Aufseher. So mal. Achten Sie auf weitere Ansammlungen. Oh Gott, schon wieder Rausch. Jetzt hat mir unter das Bett reingehaut.